Wel, dyn ni'n troi at Marc eto, a mae wedi bod yn rhyw fus, fi'n credu, o leia, ers i ni edrych ar Efengyl Marc gyda'n gilydd. So, recap bach i chi, rhag ofn bod eich cof chi ddim yn ymestyn yn ôl cyn y Nadolig. Mae'r Nadolig yn teimlo fel oesoedd yn ôl i fi erbyn hyn, so sa'n gwybod amdano chi. Ond nôl diwedd Tachwedd fi'n credu, edrychwn ni ar Marc 5 a'r dyn oedd gyda ysbryd aflan yn ddyfes, chi'n cofio, wedi cael ei yrru mas, o'n wedi trial helpu fe, trio cadwyno fe, lleng oedd enw'r ysbryd aflan yn ddyfes, chi'n cofio. A mae Iesu'n dod, mae e'n ymbil ger bron Iesu ac yn gofyn am help Iesu. A mae Iesu yn ymateb mewn gras, yn danfon yr ysbryd aflan mas o'r dyn yma mewn i'r moch, os chi'n cofio, a mae'r moch yn mynd dros y dibyn, y ledge. A felly, ni'n gweld fyna fod Iesu ag awdurdod dros bobl, dros ysbrydion aflan, a fod e'n abl bod gyda fe'r grym i drawsnewid bywyd y dyn yma'n gyfan gwbl. Chi'n cofio ar ddiwedd yr hanes beth oedd y dyn fel? Oedd e'n iawn bwyll, oedd e'n dweithio ni, wedi gwisgo i ddillad ac yn eistedd wrth draed Iesu Grist. Na chi'n newid mewn person i gyd oherwydd un person, Iesu Grist. Ac felly ni'n gweld grym Iesu i allu newid pobl, newid calonau, newid eneidiau yn fyna. A mae hanes heddi yn hanes diddorol, achos mae e'n wahanol i'r arferol. Yn aml, beth i ni'n clywed am yn y gair, yn yr Efengylen enwedig, yw Iesu'n delio gyda un person neu un tyrfa, un math o berson. Ond fan hyn, mae gyda chi ddwy hanes yn cydblethu gyda'i gilydd. A mae e'n dangos rhywbeth pwysig i ni ynglyn â amseru Duw. A byddwn ni'n dod at hynny mewn munud. Nid damwain yw a mae'n dangos lot i ni ynglyn â sut mae Duw yn ateb anghenion pobl yn ôl i amseru fe. A nhw'n ni weld hynny mewn munud. Ond mae rhai pobl yn hanesyddol wedi galw'r benod yma, penod 5 o Marc, einau The Chapter of St Jude, neu The Chapter of Hopeless Causes, mewn geiriau eraill. Oherwydd beth sydd gyda ni mewn gwirionedd yw lot o bobl sydd yn edrych fel bod dim gobaith iddyn nhw. Maen nhw'n hopeless causes. Does dim chans. I'r dyn yma gyda'r ysbryd aflan, dim chans, mae wedi cael ei wthio mas. I'r fenyw yma sydd gyda gweidlif, mae wedi trio popeth arall. Ni wedi clywed gan eilir, oedd hi'n trio neu popeth, oedd dim chans, oedd wedi cael ei gwthio mas. Oedd hi'n alltid, yn outcast o'r gymuned. Hopeless cause. A wedyn, y ferch yma sydd yn y pen draw yn marw, rili yn hopeless cause, os oes na un byth. A dyma ni. Yr hopeless causes yma sydd, unwaith chi'n ychwanegu Iesu mewn i'r darlun, ddim yn hopeless cause. A be mae'n dangos i ni yw, gyda Iesu, does neb yn hopeless cause. Does na neb y tu hwnt i rym a chibol a iachawol Iesu Grist. A reality yw, i ni'n anghofio hynny. O ddydd i ddydd, i ni'n anghofio mor rymus yw Iesu Grist. Mor abl i achau, mor abl i achub, mor abl i drawsnewid yw e. I ni'n colli golwg ar pwy yw e. Fi'n siarad dros ein hunan, ond fi'n gwybod o siarad gyda chi, rhai ohonoch chi byddwch chi'n cytuno gyda fi. I ni'n colli golwg. Ac felly mae e'n helpu ni wrth droi at y gair i gael ein atgoffa bore yma. Pwy yw Iesu? Beth yw mesur ei rym tuag at hopeless causes? A dyna felly ni'n mynd i edrych rhywfaint arno y bore yma. Peth arall ni'n mynd i edrych arno yw fod y ddoi berson yma, y dyn, y tad Jairus, a y fenyw yma gyda gweidlif, maen nhw'n ymarfer eu ffydd nhw. Dyw eu ffydd nhw ddim yn rhywbeth theoretical, lle maen nhw'n meddwl yn eu pennau nhw, mae Iesu, dwi'n credu fod Iesu yn abl i wneud rhywbeth am hyn. Maen nhw'n dod i sefyllfa ni bywydau nhw, lle maen nhw'n ymarfer y ffydd yna. Yn yr un ffordd, os byddwn ni'n gofyn i un o'n chi, i ddod fan hyn a sefyll ar y llwyfan, a bod fi'n sefyll lawr fyna, ydych chi'n credu bod fi'n ddigon cryf i'ch dal chi? Gobeithio byddwch chi'n dweud, falle byddwch chi'n dweud, ydw, fi'n credu bod ti'n ddigon cryf Aron. Ond sut ych chi'n ymarfer y ffydd yna? Chi'n gadael i fi ddala chi? Chi'n
cwmpo lawr. Ac yn gweld, os y ti'n dweud hynny, gad i ti brofi hynny. Gad i ti brofi nerth y person sy'n dy ddal di. A dyma sydd yn digwydd fan hyn. Dyw ffydd ddim yn rhywbeth theoretical. Mae e'n rhywbeth i'w ymarfer. Mae e'n rhywbeth sydd yn cael ei roi yn yr arglwydd Iesu, yn actif. Ffydd actif yn yr arglwydd Iesu. Gosod ffydd ynddo fe. A'r pwynt cyntaf fi eisiau nodi bore yma yw fod yn edrych yn wahanol yn y ddwy sefyllfa. Dyw e ddim yn edrych yr un peth i ymarfer i ffydd nhw, bob tro. Yn gyntaf Jairws, edrychwch ar beth mae Jairws yn wneud. Mae Jairws, mae'n dweud wrthyn ni, yn dod at yr arglwydd Iesu, a mae e'n ymbil yn dair. Mae e'n began. A mae e'n dweud, plis tyrd a rhod y ddwylo arni iddi gael gwella a byw. Dyna beth mae e'n dweud. Dim ond i ti ddod at y ferch, rhoi dy ddwylo arni, mi fydd hi'n byw. Ffydd. Mae'n ymarfer ffydd. A dyma rai pethau i ni'n gweld am Jairws. Yn gyntaf, mae Jairws yn wahanol i lot o'i ffrindiau a'i gydweithwyr. Chi'n gweld, oedd e'n arweinydd yn y synagog. Ac felly, wrth ddod ac ymbil wrth draed Iesu, mae e'n cymryd risg. Mae e'n dangos i hun i fod yn wahanol wrth ymarfer i ffydd yn Iesu. Mae e'n dweud, dwi ddim yn cytuno gyda pawb arall sy'n dweud fod Iesu yn ddim byd ac fod gan Iesu ddim byd i'w gynnig i chi, y Phariseiaid ymhlith yr arweinwyr yn y synagog. Mae e'n fodlon sefyll o flaen tyrfaoedd a dweud, arglwydd, dwi da angen di. Iesu, dwi da angen di. Iesu, dwi'n credu mai ti yw'r allwedd i achub fy merch i. Dwi'n credu fod ti yn fwy na dyn mewn geiriau eraill. Fod e'n ddiw, fod e'n abl i achau. Fod gyda fe rhywbeth sydd ddim gyda pobl eraill. A mae'n gwneud hynny'n gyhoeddus. Oedd hwnna'n risg. Bydde fe mwy na thebyg wedi cael backlash oherwydd hynny. Oherwydd fod e'n dweud o flaen y cyfan o'r bobl Phariseiaidd yna tuag at Iesu. Dwi'n credu y gallu di achub fy merch i. Yn ail, mae e'n convinced. Sut i ni'n gwybod hynny? Wel, mae'r ferch ar fin marw. Hynny, a mae'r Groeg yn rili pwysleisio hyn, bod hi at death's door, bod hi ar ei gwely angau, unrhyw funud. A lle mae'r tad? Fel i ni gyd yn gwybod, pan mae rhywun yn marw, i ni'n caru nhw, lle ni eisiau bod pan maen nhw ar fin marw? Wrth i ymyl nhw gyda nhw, ni ddim eisiau iddyn nhw fod ar ei pennau hunan. Ac eto, lle mae'r tad? Mae gyda Iesu. Pam? Oherwydd bod e mor convinced bod e yn abl i'w helpu hi. Yn drydydd, fel mae'n amlwg iawn wrth gwrs, mae e'n darostwng ei hunan. Mae e'n darostwng ei hunan yn llwyr. Mae e'n plygu glin. Please, tyrd. Dyw e ddim yn dod at yr arglwydd Iesu a dweud, wel, come on nawr, lle ti di bod? Pam nag wyt ti di dod i'n hifi cynt? Fydd angen di. Na. Mae e'n began. Oherwydd fod e'n ymwybodol. Mae e'n dibynnu ar drigaredd Iesu Grist, ar ras Iesu Grist. Does arno Iesu ddim byd iddo fe mewn geiriau eraill. Mae e'n darostwng. Ac yn bedwerydd fan hyn, mae e'n dangos bod mae gyda fe ffydd, ond mae yna lot o bobl eraill sydd wedi dangos mwy o ffydd na fe. Be dwi'n ei olygu gan hynny? Mae e'n dod, ond mae e'n rhoi amod. Mae e'n dweud wrth Iesu, mae angen bod ti'n dod ac yn cyffwrdd fy merch i. Mae rhaid bod ti'n dod, dim ond i ti gyffwrdd fy merch i. Mae e'n rhoi condition, chi'n gweld? Mae eisiau ti ddod a cyffwrdd fy merch a wedyn bydd hi yn byw. Ond fi eisiau edrych ar hanes yn Luc 7. Chi'n cofio hanes y canwriad a gwas y canwriad? Yn yr hanes yna, mae'n ddiddorol iawn, mae Iesu'n clywed fod bod gwas y canwriad yn dost a mae rhywun yn hala, mae Iesu a'i ddisgyblion ar y ffordd tuag at y canwriad. A beth sy'n digwydd? Mae'r canwriad yn hala neges at Iesu a mae'n dweud hyn. Paid â thrafferthu, syr, oherwydd nid wyf yn deilwng i ti ddod dan fy nho. Am hynny, bernais nad oeddwn ni fy hun yn deilwng i ddod atat, ond dywed air a chaffed fy ngwas
ei achau. Dywed air. Just llyfara air. A fi'n credu bod ti'n gallu achau. Ac am y dyn yna, mae Iesu'n dweud, doedd yna neb yn Israel gyfan a mwy o ffydd, neu a ffydd mwy na'r dyn yna, mae Iesu'n dweud. Ac felly gallwch chi ddadle, mae yna fesur i ffydd. Mae'r dyn yma yn dangos mwy o ffydd yn Iesu, na'r dyn sydd yn dweud, mae rhaid i ti ddod a cyffwrdd a fy merch i. Jairws. Ond chi'n gweld, mae ymateb Iesu yn dangos rhywbeth gymaint pwysicach i ni. Be mae'n dangos i ni yw, mae nid mesur ein ffydd ni sy'n bwysig, ond ymhwy mae ein ffydd ni. Ymhwy mae ein ffydd ni. Achos beth i ni'n gweld yw fod Iesu yn trigarhau wrth Jairws. Ac yna, mae gyda ni esiampl arall, sef y wraig gyda gweidlif. Beth mae hi'n neud? Cyffwrdd a mantell Iesu. Wel, pryd hynny, mae'n debyg yn ôl y cyd-destun i ddewig, oedd hwnna i raddau yn superstitious. Mae hi'n cyffwrdd a tassels ei fantell. Sef, o'n nhw'n tassels glas oedd yn cynrychioli i fuddod Israeliaid tuag at Dduw. A felly oedd e'n rhyw, mae'n debyg, i ni ddim yn siŵr, ond mae'n debyg bod e'n rhyw fath o arwydd superstitious. Ac eto, mae hi'n dod at y person cywir. A mae hi'n dod gyda ffydd yn y person yna. Mae hi'n dod dan gredu, mae fe yw'r ateb. Nawr, dyw e ddim yn textbook y ffordd bydden ni'n disgwyl i ddineud e. Yn yr un ffordd, falle a Jairws gallwch chi ddweud. Ond mae'r arglwydd yn trigarhau. Pam? Oherwydd pwy yw e? Oherwydd mae fe yw'r ateb, a bod e'n gweld ei blantau yn ei geisio fe. Nawr, mae'r fenyw yma yn hanes diddorol iawn, achos mae hi yn rhywun sydd wedi cael gweidlif, ni ddim yn gwybod pam, ni ddim yn gwybod sut, ers 12 mlynedd, ond o ran y cyd-destun eto, bydde hi yn outcast llwyr. Bydde hi'n aflan, bydde hi ddim yn cael bod yn rhan o eich ymdeithas. Nes i ddarllen gan un diwynydd, by the very law of her people, she was divorced from her husband and could not live in her home. She was ostracized from all society and must not come into contact with her old friends. She was excommunicated from the services of the synagogue and thus shut out from the women's courts in the temple. Chi ddychmygu hynny? Chi ddychmygu y fath wrthodiad? Just, dyna ni. Ti'n ffrwnt, ti'n neb nawr. A mae'r ffaith bod hi ddim yn cael dod i'r synagog yn awgrymu bod hi hyd yn oed yn rhifrwnt i Dduw. Chi deimlad i gael teimlo fel yna, i gael eich trin fel rhywun sydd wedi cael ei gwrthod yn llwyr. Ac eto, wrth iddi hi ddod, mae hi'n dod yn dawel, mae hi'n dod yn covert iawn ag yw hi. Mwy na thebyg ar y llawr, fel bod neb yn gweld hi hyd yn oed. Ac yn cyffwrdd gwaelod dilledyn Iesu mwyn iddi just profi achubiaeth, iachad gan Iesu. Ac oedd e'n fwy na iachad corfforol, chi'n gweld. Mae e'n fwy na iachad corfforol fan hyn. Oedd e'n golygu bod hi'n dderbyniol eto ger bron i phobl. Oedd e'n golygu bod hi'n gallu byw i bywyd eto. Bod hi ddim yn alltid, yr outcast llwyr. A felly beth ni'n gweld fan hyn yw fod yr arglwydd Iesu yn trigarhau. Mae hi'n dod fel outcast llwyr at draed Iesu. A mae Iesu, hyd yn oed os oes elfen o superstition, neu falle bod na ddim, dyw ddim yn bwysig. Dyw ddim yn gofyn i'r arglwydd Iesu, dyw ddim yn neud apel, mae'n cyffwrdd i ddillad a mae'r arglwydd yn trigarhau. A mae'n amazing sut mae'n trigarhau, oherwydd mae'n trigarhau mewn ffordd lle dyw bron ddim yn sylweddoli bod wedi wneud e. Mae'n gwybod bod wedi digwydd, ond mae bron fel bod e'n naturiol yn dod mas o'r arglwydd Iesu. Fod i rym achubol yn dod mas a bod e wedyn yn dweud pwy gyffyrddodd a fi. Wrth gwrs, fe sydd yn ei awdurdod yn iachau hi, mae'n gwybod beth sy'n digwydd, ond chi'n sylwi fod ei gariad wedi cael ei dywall allan a'i rym achubol wedi cael ei dywall allan cyn bod e'n ymwneud â hi.
Mae hwnna'n anhygoel. Wedyn mae'n troi ati hi. A mae'n troi ati hi oherwydd bod e eisiau dweud wrthi hi, mae dy ffydd di wedi dy iachau di. Adnod 34, dy ffydd di sydd wedi dy iachau di. Pam fod hwnna'n bwysig? Nid y weithred sydd wedi iachau hi, nid y cyffyrddiad sydd wedi iachau hi, ond trystio yn Iesu i'w achub hi sydd wedi iachau hi. Dod at yr un cywir, dod at yr un sydd yn abl i achub. Mae gen i 3 o blant hyfryd, a mae mablu y fenga, fel mae lot yn chi'n gwybod, dyw hi ddim yn siarad rhyw lawer ar hyn o bryd. Weithiau mae hi'n dod atai, a mae hi eisiau rhywbeth gen i. Mae eisiau rhywbeth gen i. A dwi'n gorfod trwy gweithio mas beth mae hi eisiau. Dyw hi ddim yn dweud e, dyw hi'n gallu cyfathrebu mewn geiriau beth mae hi moyn, a felly mae'n cymryd fy llaw i falle ac yn trial arwain fi yna, debyg iawn i be byddwn ni'n gweud mae Jairus yn trio wneud. Cymryd llaw Iesu, der yn ôl, fi angen dy help di. Ond byddwn ni beth yn troi at mablu a dweud, hang on nawr mablu, o'n i bai bod ti'n dweud gyda'r geiriau cywir. Anwyl dad, please awn wneud i roi cymorth i mi. Dwi ddim yn mynd i dy helpu di. Byddwn ni beth yn ein achos, fi'n ei charu hi. Fi wrth y modd gyda hi, fi eisiau helpu hi. A dwi hi ddim gyda'r geiriau. Be sy'n hyfryd yw gyda'r arglwydd Iesu, gymaint mwy trigarog yw e. Weithiau, ddim gyda ni'r geiriau cywir. Weithiau, mae'n enaid ni'n ocheneidio at yr arglwydd. Ac eto mae'n deall. Mae'n deall i'n calon ni. Mae'n deall yn iawn beth sydd ei angen arno ni. A beth sy'n amazing yw mae'n deall beth sydd ei angen ar y fenyw yma heb siarad gair gyda hi. Pam? Oherwydd mae wedi chreu hi. Oherwydd fod e'n arglwydd, oherwydd fod e'n dduw. Ac felly, i ni'n cael golwg ar rym yr arglwydd Iesu unwaith eto. Mae'n gwybod beth sy'n angen arni hi a mae'n darparu. Falle bod mesur ei ffydd a'r ffordd mae pob un ohono ni mewn gwirionedd yn dod at yr arglwydd yn mynd i fod yn wahanol iawn. O'n i'n meddwl am y lleidr wrth y groes. Dyw'r lleidr wrth y groes, wrth Iesu, ddim yn troi at Iesu ac yn dweud, arglwydd Iesu, fi'n gwybod mai ti yw mab Duw, fi'n gwybod dy fod ti yn waredwr y byd, mai ti yw y Meseia. Please, achub fi oddi wrth fy mhechodau a derbyn fi fel dy blentyn. Os dim diwinyddiaeth gyda fe i ddweud hynny. Ond beth mae e'n dweud? Cofia fi. Cofia fi. Chi syml, fel plentyn, dod at yr arglwydd Iesu, mae'n gwybod ti yw'r un fi angen. Ti yw'r un sydd yn dal allweddi i'r nefoedd. Ti yw, oedd hi'n gwybod digon i wybod ti yw fy ngobaith i am achubiaeth. A felly, pan i ni ddim yn gwybod y geiriau, cofiwch bwyso ar yr arglwydd. Pan ni ddim yn siŵr sut i ddweud wrth yr arglwydd falle hyd yn oed. Arglwydd helpa fi. Jyst cofiwch lle i fynd. Does na neb arall sydd yn abl i'n cynorthwyo ni. Ond cofiwch hefyd fod yr arglwydd yn raslon ac yn drigarog. Pan ddes i'n Gristion, nes i ddim gweddi gymleth, o'n i'n 10 mlwydd oed. O'n i ddim yn deall popeth am y Beibl, o'n i ddim yn deall hanner digon. Beth i ni'n gweld yn lot o'r llythyrau yn y Testament Newydd oedd fod lot o'n nhw ddim yn gwybod am yr ysbryd glân hyd yn oed sydd yn anhygoel. Bod nhw ddim hyd yn oed yn gwybod fod Iesu Grist yn dod yn ôl. Ond eto nhw'n gwybod at bwy i droi am achubiaeth. Fod na Dduw wedi creu nhw, wedi caru nhw, a mae fe oedd yr allwedd i adnabod i fod yn iawn gyda fe. A felly mae eisiau cofio hynny, dos e. Fe yw ein gobaith ni. Does na neb arall. A weithiau ni'n teimlo bod ni'n ddiffygiol mewn ffydd. Ond pwy bynnag mor fach i chi meddwl yw eich ffydd chi, rhowch yn y lle cywir. Yn yr arglwydd Iesu. Nid mesur eich ffydd chi sy'n bwysig. Ond nes i ddod ar draws dyfyniad fi'n credu mae John Stott yw nes i ddim nodi fel awr. Their faith was in Jesus, and the object of faith is much more important than the quality of faith. Mae mor wir.
the object of our faith. Mae'n gymaint mwy pwysig. Os rhywbeth, mae'n bopeth i'w gymharu gyda mesur ein ffydd ni. Felly dyna'r pwynt cyntaf te. I ni a mesur o ffydd gwahanol iawn ag eto mae'r arglwydd yn drigarog. Mae e'n abl i achub. Yn ail, sut mae Iesu'n iachau? Wel, mewn un ystyr, i ni ddim rili yn deall sut mae Iesu'n iachau. Ond fan hyn, mae'n rhoi rhai insights diddorol iawn i ni, fi'n credu, a mae'n unigryw i'r ysgrythyr. Does na neb arall yn y gair, neu unman arall yn y gair, sydd yn dweud wrthyn ni fod Iesu, bod yna rym yn mynd mas o Iesu fel hyn. Bod yna rym yn mynd allan o Iesu. A mae hwnna'n rhyfeddol, allai ddim esbonio i chi beth mae hwnna'n golygu. Sa'n credu y gallwn ni ddeall hynny yn ei lawnder. Ond beth mae'n dangos i ni yw fod Iesu a grym i'w roi, fod e fel ffynon sydd yn ei gariad ac yn ei drigaredd yn tywall mas tuag at bobl sydd ei angen e. I ni'n byw mewn byd diffygiol. I ni'n byw mewn byd lle ni mewn angen dirfawr. Pob math o anghenion. Iesu yw y ffynon. Iesu yw yr ateb. Ym mhob un cyd-destun. Iesu yw lle i fynd. Ond beth i ni hefyd yn gweld yw fod Iesu'n tywall ei hun allan. Mae'n teimlo grym yn dod allan o'i hunan. Wrth iddi hi gyffwrdd â fe. Mae bron fel petai e methu stopo ei hunan rhag dangos ei gariad a tywall ei gariad achubol tuag at y fenyw yma. Mae eisiau fod pobl yn gwybod hyn am yr arglwydd Iesu. Dyw e ddim yn stingy, dyw e ddim yn tynnu nôl, dyw e ddim yn oeraidd tuag at i bobl. Ym mhob un achlysur, chi'n gweld beth mae'n neud? Mae Jairus yn dod ac yn dweud, mae merch chi'n dost. Be mae Iesu'n neud? Mae'n mynd yn syth. Iawn. Mae'r fenyw yma gyda gweidlif yn dod ato fe. Beth mae'n neud? Mae'n iachau. Mae lleng yn y dyn yma, yr ysbryd aflan. Beth mae Iesu'n neud? Mae'n iachau. Mae e'n un sydd yn dymuno iachau. Ac yn bwysicach na'r corfforol, mae'n dymuno iachau yn eidiau. Mae gyda ni fraint o ddweud wrth bobl eraill o'n cwmpas ni, mae Iesu'n dymuno eich achub chi. Mae e'n dymuno hynny. Mae e'n dymuno gweld y neidiau coll yn cael ei achub. Peidiwch ac anghofio hynny. A dwedwch wrth eraill am hynny. Nawr, beth arall i ni'n gweld fan hyn yw fod gan Iesu amseru perffaith. Ond dyw e ddim yn leino lan gyda amseru y bobl eraill yn yr hanes o gwbl yw e. Beth i ni'n gweld yw, a mae Iesu'n dweud rhywbeth gallai swnio, os bydde unrhyw un ond am Iesu'n dweud e, fel y peth gweitha gallwch chi ddweud wrth rhywun. Peidiwch ag ofni, dim ond credu. Os bydde unrhyw un ond am Iesu'n dweud hwnna wrtho i, fi'n credu bydde ni'n rhoi slap iddyn nhw. Ond mae yna wahaniaeth, oherwydd pan mae Iesu'n dweud e, beth mae Iesu'n dweud yw, creda bod fi yn fwy na'r sefyllfa ti ynddo fe nawr. Creda bod fi y tu hwnt i hyd yn oed beth wyt ti'n meddwl sydd yn digwydd. A felly beth ni'n gweld yw, mae Jairus yn dod ato fe, a mae y fenyw yma gyda gweidlif yn dod wrth iddo fe deithio, mae crowd mawr yn dod a mae e'n stopio. Gallai fe di cario ymlaen. Chi'n sylwi? Gallai fe di cario ymlaen. Mae e'n wneud pwynt o ofyn pwy sydd wedi cyffwrdd ar fantell. Mae hi wedi cael ei iachau, ond mae e'n stopo. Fe sydd yn dechrau'r sgwrs, mae eisiau gwybod. Ac yna, unwaith mae'r sgwrs yna'n cymryd lle, mae pobl yn dod o di Jairus ac yn dweud, mae di marw. Mae'r cyfle wedi mynd, maen nhw'n meddwl. Ond mae Iesu yn rhoi Jairus a'i deulu mewn sefyllfa lle yn ddeiarol mae'n edrych fel bod dim gobaith nawr. Ond mae Iesu'n dweud wrthyn nhw, mae yna obaith. A felly maen nhw'n gorfod gwneud penderfyniad nag nhw. There's a fork in the road fel maen nhw'n gweud yn Saesneg. Sa'n credu bod nhw'n gweud yn Gymraeg. Mae yna fforch yn yr hewl. Right? A maen nhw'n gorfod penderfynu. Mae Jairus yn gorfod penderfynu. A dwi'n mynd i gredu fod Iesu'n gallu gwneud rhywbeth mwy na jyst iachau, fod e'n gallu adfer, atgyfodi fy merch i. Neu, dwi'n mynd yn ôl beth i fi'n gallu gweld o fy mlaen i, yn ddeiarol. Neu, dwi jyst yn mynd i dderbyn na fe, mae hi di mynd. Os dim byd allwn ni wneud, a os dim byd mae Iesu'n gallu wneud am y peth. Dyna'r dewis
sydd yn cael ei osod o'i flanau. Ond mae Iesu'n gwneud pwynt o ddweud, paid ag ofni dim ond credu sydd eisiau arno ti. Paid ag ofni, paid ag edrych ar y sefyllfa, edrych arna i. Edrych ar Iesu, edrych ar beth mae Iesu yn gallu gwneud. Creda fod Iesu yn gallu gwneud beth bynnag sydd angen ei wneud yn y sefyllfa yna. A mae'n debyg i fi bod Jairus, oherwydd fod e'n mynd gyda Iesu nôl i'r tŷ, gyda y tri disgybl yn credu. Fod e'n credu fod Iesu'n gallu gwneud e. Mae'n dweud wrth i ffrindiau ei deulu estynedig, chi ddim yn cael dod mewn. Mae'n dweud wrth y rai sydd yn wylo ac yn dolefain, ewch allan. Gadewch i Iesu wneud beth mae Iesu, dim ond Iesu'n gallu wneud. A dyma sy'n digwydd, mae Iesu yn atgyfodi ei ferch. Mewn ffordd anhygol wrth gwrs, just gyda gair. Mae yn cyffwrdd ei llaw hi, ond y gair, mae'n dweud, sydd yn dod â bywyd i mewn i'w enaid hi. A felly mae rheswm dros gredu yn Iesu'n dos e. Chi'n credu fod wedi difaru? Fod wedi difaru gwrando ar Iesu, pan wedodd Iesu paid ag ofni, dim ond credu? Felly'n dychmygu bod wedi gwneud penderfyniad gwell yn ei fywyd. Na sylweddoli, y cwbl sydd ei angen arno i, yw i fyddhau Iesu, fod y byd yn dweud popeth arall wrthai. A jyst i roi pos ar yr hanes fyna'n funud, fi'n credu fod hwnna yn holl bwysig i ni, fel eglwys heddi yn 2023 ym Mheniwel. Beth bynnag mae'r arglwydd yn dweud wrthyn ni, gwrandewch arno fe. Credwch beth mae Iesu'n dweud, hyd yn oed pan mae popeth arall yn y byd yn edrych fel petai hwnna ddim yn wir. Chi'n gweld beth mae Iesu'n dweud fan hyn yw creda bod fi yn gallu gwneud rhywbeth am y sefyllfa. Creda bod fi'n ddigon grymus i wneud yr amhosib. I ni'n edrych ar y byd yn cwmpas, neu ni'n meddwl mae'r eglwys yn wan, i ni'n meddwl mae pobl yn troi cefn ar yr arglwydd, does na neb a diddordeb yn yr efengil. So ydyn ni'n gwneud penderfyniad ar sail sut mae pethau'n edrych, neu ydyn ni'n gwneud penderfyniad ar sail beth mae Iesu'n dweud. Oherwydd mae gair Iesu Grist yn dweud wrthyn ni, bydd yr efengil yn llwyddo. Ym mhob ffordd mae Duw yn dymuno. Y bydd yn cyflawni ei bwrpasau. Y bydd yn adfer ei greadigaeth. Y bydd e'n atgyfodi ei greadigaeth mewn un ystyr. Ydyn ni'n credu? Ydyn ni'n ofni? Ydyn ni'n anobeithio neu ydyn ni'n credu fod Iesu yn alluog i wneud yr hyn mae'n dweud mae'n gallu ei wneud. Ac un peth bach i orffen, o wedi sefyll mas i fi. Pan mae Iesu yn dod at ferch Jairus, mae'n siarad gyda rhywun marw, fel petai hi ddim yn farw o gwbl, a mae'n llefaru geiriau mor syml wrthi hi, mwyn dod â hi nôl yn fyw. Chi'n sylwi? Ac wedi gafel yn llawr plentyn, dyma fe'n dweud wrthi, talitha cwm, 2 air, sy'n golygu fy ngeneth rwy'n dweud wrthyt cod. So fi'n cymryd bod e'n dweud geneth cod, talitha cwm. Cododd yr eneth ar unwaith a dechrau cerdded oherwydd yr oedd yn 12 mlwydd oed. Mae unrhyw fath o eco o Iesu yn y dechreuad yn drindod perffaith yn creu y byd. Pan mae Iesu'n creu y byd, beth mae'n gwneud? Mae'n llefaru pethau oedd ddim yn bodoli mewn i fodolaeth. Mae'n llefaru bywyd i mewn i eneidiau pobl. Dyna beth mae'n gwneud yn Genesis 1. Mae'n dangos ei rym gyda gair ac yn dweud bydded goleuni, bydded bywyd yn adda, bydded bywyd yn efa. Mor rhwydd a hynny. A mae'n adnod hyfryd yn Rhufeiniaid 4, adnod 17 os fi'n cofio'n iawn. Yn y Duw a ddywedodd hyn y credodd Abraham, y Duw sy'n gwneud y meirw'n fyw ac yn galw i fod yr hyn nad yw'n bod. Dyma'n Duw ni. Y Duw sydd mor rymus mae'n cymryd gair, dim ond gair i lefaru bywyd i mewn i eneidiau marw. Yn y Saesneg fyna mae'n dda, the God who gives life to the dead and calls into being things that were not. Dyna mae Iesu yn dangos i hun fan hyn. Pwy yw y Duw yna? Iesu Grist.
Yr un sydd wrth wely y ferch fach yma yn trigarhau ac yn dweud, talitha cwm, fy ngeneth cod, bydd fyw. A mae mor effortless iddo fe, nag yw e? Mor effortless i godi'r ferch yma, gyda gair. Just fel petai fi'n mynd at un o'r plant yn y bore da, mae'n amser deffro, cod. Os rhywbeth, mae hwnna'n fwy o ymdrech na beth mae Iesu Grist yn ei fan hyn. Be mae'n dangos i ni am yr arglwydd Iesu? Wel, mae'n dangos i ni, os yw e'n gallu gwneud hynny, gymaint mwy mae'n gallu ac yn dymuno gwneud yr un peth yn ysbrydol. Dod at bobl a dweud, fy ngeneth neu fy machgen cod. Mae'n dymuno codi y neidiau, hyd yn oed heddi. A mae'n bwysig fan hyn bod ni ddim yn colli golwg ar hynny. Mae beth sy'n digwydd yn gorfforol fan hyn, yr iachad corfforol, yn anhygoel, heb os. Ond mae'n gymaint mwy pwysig sylweddoli fod Iesu, mae'n rhoi pwys gymaint mwy, gwerth gymaint mwy ar yr enaid nag ar y corff. Cofiwch hynny, cofiwch mae Iesu'n gallu a chai heddi yn gorfforol. Ac os mae'n dymuno gwneud, mi wneithau. A mae'n dda gyda llaw, bod ni'n gweddio am hynny. Does dim byd yn anghywir, a mae'n dda bod ni'n gallu gwneud hynny. Bod ni'n cydnabod fod ein cyrff ni, yr enaid a'r corff, y cyfan o'n bodolaeth ni, yn nwylo'r arglwydd. Mae hwnna'n bwysig. Ond yn fwy na hynny, cofiwch mae'r enaid sydd yn para'n rhagwyddol. Dyw y pethau yma sydd yn digwydd yn y bennod yma, yr atgyfodi a'r iachad corfforol ddim yn ateb i anghenion nhw'n llwyr. Be sy'n ateb i angen nhw'n llwyr? Ei bod nhw'n credu fod yr arglwydd yn maddau. Ei bod nhw'n credu fod yr arglwydd yn delio gyda'i enaid nhw. Yn rhoi heddwch rhwng Duw a dyn. I fi'n credu bod nhw wedi cael hynny'n barod. A dyna pam maen nhw'n dod at yr arglwydd Iesu. Dwi ddim yn gwybod wrth gwrs. Ond gwnewch yn siŵr bod chi ddim yn colli golwg ar hynny wrth edrych ar y ddarlleniadau fel hyn ac edrych ar ein bywydau'n hunain. Weithiau ni'n gallu gweld fod problemau corfforol bydol gyda ni. A ni'n meddwl, dim ond i'r arglwydd Iesu ddelio gyda hynny, bydd popeth yn iawn. Na, dim ond i'r arglwydd ddelio gyda'r galon, wedyn bydd popeth yn iawn. Hyd yn oed os yw'r pethau eraill dal yna. Y problemau corfforol, teuluol, beth bynnag yw nhw. Dim ond bod y galon yn iawn gyda'r arglwydd. Felly dewch, plygwch, gnewch yn siŵr eich bod chi'n iawn gyda Iesu. A sy'n ots pwy mor hen i chi, pwy mor ifanc i chi, y digon o bobl ifanc yma'n gwrando, yr un peth i chi. Mae problemau'n mynd i godi yma, afiechydon yn mynd i ddod, pwy awyr pryd fydd eich bywyd chi ar y ddeiar yn dod i ben. Gnewch yn siŵr eich bod chi'n iawn yn ysbrydol. Gnewch yn siŵr bod chi wedi dod i brofi heddwch yng Nghrist a trwy Grist, er gogoniant iddo fe. Amen.